Ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kuligirirwa n'ebigori byonsi. Ambia mono sana mwancho muriere kwenda gutengereta senikia Ndizi TV ni maite wasangira mange kuruchinsa chiamara kwa watu au ate amangana regete rumba anyara ko baga kubwata nse twatoro musubati Frida Kerubo akorantera amangana magia yechinsa 10 senchira yobo ikirano kurenda seboniga bari bonsi mutengerete mbia mono na naboto rikere SMS nkoronsemo kiri utubwati akorwa chisemo cha Facebook Ndizi TV News Digital chinsemo cha YouTube Ndizi TV News chinsemo chiri chia website watu na wetera www.ndizitv.net na kwa nkirenja vuna Ndemo Steven na vakonyora wetera chinsemo chiri chia Ndemo Steven Captain 001 na lero iga tubato mwageni bweri tuko Charles Kangwana no ara iga turanyareko batugo sanganere yotabe ko bukumocha kiravoniga mbaka omwerio. Mbia mono kwendera gutubwatira ni maitera mangaga ndreta se ebinyoro tikolia rero tobale chigosori augati yavo chigosori chia omweshimiwa Zaire Janda chinsemo chiri chia Nyaribari chache ne chigosori chigendrete imea chi division au na rero iga chitimu nchiro chibwate chiligi chiabo chigosori chiligi nsemeria Nyanza Regional League chigosori chia division 1 chigendrete korende korwa sorongo rwa Gusii ndubwati timu ende yonsi Erensemo ya Division 1 tako yande ligi ya National Super League nero chigosoli nchiro veiri imeya ligi ya FKF Premier League nero nege ndete sete bukiraboniga timu ya Gor Mahia FC gendete usalio bonyansi amone timu ya Nzoia Sugar nimbe kwa machivu koruchinse mecho nkikerika gendete korwa sechinse mecho na onye nditanyo kova imeya Ndizi TV osesomoro bilioyo jabuna butambe cheritane Ndemo Steven Captain 001 tusango chakiravoniga mbaka omwelio kwemanyia mange arengete amangana arengete chiko sekondari go magani no araiga awote bierieta na kwarasirire no jizinda hasira no ndeima. Okay. Ama tuko agota mara kini no nde school. Okay. And I'm back for the whole day gaiga tora emnyokie rusengi manyuma tora mnyoka uchi attachment ibiti au chi supplementary wa avoid ira magana arengete chi supplementary jiko gwera ejo jiraji jabado yeah. Ara bagukoregereria na tutarateberie tandake school kyo kwanera sefaini abari bagukubwati sana. Oh bari bakubwati sana iyo kurunga Kenya Institute of Making Celebrities. Kims. Okay. Kenya Institute of Mass Communication. Okay. Ari Nairobi Mombasa Road. Okay. Ano to kumnyokeria mangana alinde twanya ko ranga nkubwata torabera tatase obralia. Opo bwe yako koirete. Kawaida tu comrade bako mubomo tuanga kabisa lakini wao manyete bwe nalibo gosominga yota kire kwenda anche mulere karoja ndaba kwero kachi comrade bwe mabwa muri moment yemo enchera babenyete andakira kwa maite buna bakora ndiro konyora bakorara bavo kalide chiko bawo chisasava mangana breakfast bebire gose bakoraki kundo bwe mabwasuka umode yo ba graduate pasuka mutiko ndemaro bakorigerete andake batara kunara gose batara kukwaneke Gusii abo batebirie tari yao andake ene kono otogeterere se karuye CHIGOSORI. Okay, inchasa mereza nguru kwa Charles Kangwana. Charles Kangwana no nguru kaiga Kisii County alichinsa machamosora no mwanafunzi muna nabate byango somari Kenya Institute of Mass Communication mwako kabere ngokora diploma in journalism. Bono nchino mwana liwe CHIGOSORI. Abono lendi muna tuanchi tege kari kike chigoso negegara nata binda ndembuganda inga ale ronchitura tuangabera tatu namtaisa I'll be available na chire tora kwanera abe gore CHIGOSORI chiga na mange sana yarengete ase amangana ige CHIGOSORI.
nimetaba saina bange bako kubwatia mbararo ati abuna kangwana ole bune role model yabo especially abasaya babake za secondary na kera bako renda kesi kwa ikire boniga ati abuna wanyara kwa bako gukora mange korende isomo sakurete boniga ne rusavare waraga niko bumuraria useko bumurari bwe CHIGOSORI aya na wetero mugaro bote bengi ya irerete okenyora rero igora mangana rigitoburaria andake I think again tonda asakotebia omusound bwensi ulega ali mbwekaina buna nche Charles Kangwana mwana Mokeira usaise kwa muntu mane kombo abunanje of course chinga kibune chira cyo nyora abantu abange bakoro kibyego byabo yani bagasoka ibyego byabo chiskale abantu babimanya batebanga no eketo gukora nekene ekega because ekerole aserusa chinga kibune chiga abantu abange bari idol and mubwati into bakora but this is the time okonyora gogo ligeli gwatebanga namango korente namango soke talent yani because a world is ko gaige ganye ense ganye terorenga mkie ko bwate ime ago kere unique abantu bamagote banga yes oya bwate talent ya ene so this is the right time ora isa soka iskonsari use your social media well chinga kibune chiga tiago ba idol ebinto ne binga ntana banga bwate talent muntu na bwate talent yo tenga nowadays social media konye ta satambe use social media buyasana metanda ya kijamii yetumeke buyasana matekero kwa namana ye mitandao ni mate wakorira mange se olima se motorigireti umangano muyasana ngosera mangane CHIGOSORI wetera libagaliri yabwate kunyarare ko bayosuma mangana yokuralia mangana ligite CHIGOSORI chebinyoro mono sana na babegete kamono kuvuga chiri cha Europe kose chiri chimanyeka ine mono ro kwa namana social media mbaro ba akamuraka boli akaga sini niga I understand you had a birthday recently awate bi umwako kana ko ko chengera na andake numbers chiao fotisuko baba liva kwati bamanye andake na kayo kutoka se mitandao ote namba asiri ngachire nali muntu kubwati omanya ngira kubuka namba asibuna chiri no nekinda omoke inche right now of course mbate miaka 19 na ikire yoka mbono ndorchie level 2 second floor next year mbono ko za second floor so numbers here no of course right now YouTube mbate subscribers 32,000 togo cha Facebook mbate followers 82,000 negategoro togo cha TikTok mbate 218,000 ya ine metandao you know ntobwata so monta comment in otebanga metandao na ya X yu ya link ko ku Twitter na Instagram iyo nyetera mbwata buya bano gocha natumika mono sana metandao yende gat YouTube TikTok na Facebook ine metandao ngumnyokanero sana of course rende na ine ndoro but timbu at following ene nabune yende so because I'm majoring mostly in this Tara manyanda kama ngama ye metandao na mana yengencho sana no nyase CHIGOSORI ni mubwate timu ende yonse se urumengu ya boniga kunyare ko bagokororekana njere ko ndanyare ko bago manya mubwate CHIGOSORI nekerenda so mutandao no tanga kresimi na manyanda ke etimwa anchite sana Mosora FC na manya neroro na Rashabana nintaka simi go Shabana na manya ninkigendeta chinse mo chiri cha Shabana wetera kuriria se metandao na manya naro ninkigendeta igonegento kingencho sana kulita na bote byanda ke se metandao ndiye takiririo gutumeka yorani ukubwatia yuansi arenda onyara gukira ase metandao ke jamii banta bange injilia yana gutumeka rene limo ase metandao yonse ebe Facebook ebe Twitter ebe Instagram Kangwana Media no kwalika tukangwana hata yoze ukomendera hata Kangwana Media rero ke ukone ego komendera jumuno kwali rali amenderali ase nchi abwate gusana sana okay baro randa ke bakubuli emitanda ye captain uko kwane rero iga ngenjukie bwata ase CHIGOSORI ne maite internet it's a powerful tool okonyere gusuma ya agenda ye CHIGOSORI na utebanda ke mitandao yi andake gweteraye ngenjukie bwate ili na yitimu kire kiranya ko bakigwesomi ili ndenyare ko beka chinguro sama ne ye mitandao. Number 1 metandao yako nyire bilabu ebinge sana isekorora chiklabu chinyinge kero chibu tumeke metandao yabo buya number 1 chiko gain followers amashabiki ase ground aba mange egento kende kero amashabiki akorora online gendo gete etimo konyoranga ere meira segete abashabiki ngokonya bale team through social media etimo konyorere no ene ebitoki bike asengenje bako nchimajande cyabo through online so ekero konyora egento bune injenara abaire admin ye chitimu gete nabongoranga na makorere gasi ko gara chitimu chia manyekana mono because ya social media so nimbwate gento galingo yo galinda isoko tabi muntu nga nimbwate timu nda yatoire uniform kora abanyolo bakonye muntu nda ina kiekoro mono onye teyo social media muntu ta koyemanya but timu na yaba county league inside kana yako county league kewe social media on the when sure go say wapi in the world you know social media go to connect a world yengima ya to ere saranga
tuaje chama rahisi ibona ekomeke world yaba kantaka sinini so ekarutu atumire social media chirimo chigizumuka social media eko gara chimanyika na sata mbere no muntu ole England otaito kufolo goeta igafo le timara na kitimu yebangete online buye kwanyoro muntu buno yo tabirenga I want to go maybe watch mupira bwe club ke kwanyoro muntu chikuri so social media okonyere sana tumcha jani kera se internet ari bi captain na kitura kore to menta chinamba ichinje chantebi chaza kire a page kurende go sustain ya biro muchanda monene konyora content bibuli kitoko bika ekambere netoga neti goseno nyesimi na beko konya tiba nyaro kera wana kumunta roster page inki abenta kole tote kere team ye Chigosori enda yonze kiyo kwente ba kore ndeba tu engagement mono na bali ba subscribe iri goseba go follow page yeyo number 1 ekero montanyo alire nabwate ekero monto kwanyolire kwa rosiri YouTube channel kwa rosiri Facebook account a page ya ono bwate abantu ngo follow bare ko rigwacha kere number 1 we go over consistency because onye talk about consistency that means nga tubwa no nene yokora endo kendo we go be wise se kero chore content yote de ko be online yao nga yote tabanto bakumanya ote tabanto kumanya Chigosori nga yote tabanto kumanya sama ngana mai abantu bale bara akole interviews lakini karo identify the entire kama ndo kama ito kangwana ai mwana utangaza TikTok ala yes oiner tu ata send so even the video kero consistency ogunduwe ke ntota ke irako korae mono sana ase mitanda iganga a topic eyogo shukulikera kento kende goikobo monto taras motu meke camera pata banga tumeka kelio bwate koli kelio tabwati so anyeto bwati camera kara tumeke simbaga singa kichiri chiko ikero konyole camera ko push ngora igono mwente wasoma mangi enye kwanyite timu enda yonsi yankali kana usapota chi timu chaito ni maitenje no monto Manchester no monto Manchester bali to ite timu ya Chelsea ne tu ni manyete korinde kana chi timu chito tete Manchester Chelsea Arsenal Chelsea pi mbuya kwanyara kobeka nkora onele Chigosori chichianka iga sengenjo olda bawo murabala se vinyoro byaino chira chi timu ogoti oterekerole ase weekend koligereri no ora kwani timu ilionjo lyo mateta resora nyole namba ya 1 Bisaka resora nyole namba ya Odegaard sonde bwensi kolende bali bebinyora ali Ndizi nonye timu ya Shabana Ndizi ora ikere brand michira kerata Chigosori no wale Nyamira ali kwa moikerere ogechi no wale bosoga ya kwa moikerere igombuye tuchake kwanja Chigosori chira se binyoro twanyara ko bato guchisira utiro manyobota kwateva nerenjire rakonye namwe chanda mono kero kwate timu obwate simi ya ino onye mogo train akachibicha bekese mtando kere mwante ko train na mutora chi uniform na mutora chi bibu kere mwabe kamutabwati na lita ito kora mubwati kinda iguchi atokirande atabai timu eri ojabe ka internet mbabwati aropiro nye bikoruto ya bandaisi konyara koba ko ikeru kurende ina mangana motora kwanenga kiende nyingi kane gosemya abantu igoro ya internet social media ndekona nimaite bondika ninkole na timanya all day yole plan kiobwata December yesa maneto ye Chigosori to chigokora a weekend ye mangana mangeto kuligereria nimbwate a tournament because I'm running a campaign against depression depression eru sabune yakonyora amanta bale idol negara anto bale idol warno konyora ngabale engaged a 70 vinge nando warno ego chaba buya sana koleta ba muramo kose koleta vijana amona one of the thing ora leta vijana vinge amo true sports let me go online gali tikia bantaira to bali bale well wishers ba chip in so that tonyore some funds to run a tournament so nimbu at tournament eganairie yakwe the tournament ye unarego ikobune campaign against depression aba gotebia mangi samarigite depression esenge njarone ngana ya vira sava saimono ode omonta kwe minja girlfriend teranya rakobage ko reply message kwe minja bwengenta ende bwe minja ta koragira bintu bunebyo na mbuye tobeke ryogi toke ya mangana ya depression kulo ndichinga kiechecho kati ya bali bagendete gutubwati gwetera se metandao monona chinsemo cha Facebook twate bangwetera page makende buna Ndizi TV News Digital nyumotara sono nyeso moro video gwe Chigosori eneki kwa like iri kwanyare ko bakugo follow elinde kwanyare bintu mangana yo speak na gendrete kati ya bali bate kendo cha iga kweroka Andrew Matunda ati avuna niko kutoka Nyamira town niko ndani ime ya top 6
Top 6 Salam Club Kenya mbuya mona goteba kuruchinse mochia Top 6 Salam Club Kenya nagendete kutobwate yuna Andrew Matunda ndechaiga manager we TV ya Ndizi TV makerebuna John Kebati abatabura no arase internet imegotobwate ko county 045 ine county ya Kisii mbuya mono John Kebati ndechaiga Phyllis Nyakundi anasema kwamba I am watching the show within, keep up the good work with Kangwana. Oyon Phyllis Nyakundi uitava egasio genderete gokora genderera bocio ndocha agoteba akoro kwa okogoro kwembata atabuna korwa chinsemo chirichia ikenye chinsemo chia ikenye echune chinsemo chia Gesusu yunense meria Nyaribari atabuna akondani mpaka tamati bya mono sana okogoro kwembata timaitia vaminon amaguraki vale korende ayole okogoro kwembata mbya mona kwenda gotobwati wetera chinsemo chirichia Facebook Ndizi TV News Digital na kere wasoire tobo mungiti share guchisa basani babo bataranyara kwa bagosoa share guchiti mu chaino cheigwa mangana buna yayiga cyanyara koba CHIGOSORI na kwenda bosio korende nimaite ntorora manganda ke umwako etanu oyo ese yakombe kinkikiri kirachi koba yakombe tofauti kana yakombe gia Kangwana Media Cup yakombe musayo moke emyaka 19 korende hata tekobeka chitimu amo esukukweye chive amo CHIGOSORI na ndake ava mura na ava sai banyo legento vale veke na kerokyo mbakole binte binga ndake birabaira ni magiga korende aziki wachorete ethim ya depression. Depression negento ya sumbira bantabange and nchomo nyena na arabere aseni ni ya depression. So because last year twali utumekeni ni ngao ya realizing your ability, that's realizing your talent. Ikirenga kyo mwako ekombe mwako eta. Bono omwako yo because ngataba depression njebeka na arabere aseni ni ye to fight. No, depression no might go chase 7 depression go chera so go tibu depression abe go cha your background status ngakire ngasai na ali molense lakini esukuru otaje tego chinse go chiwake sabu bata magisi go sanale otagerwa ne sukuru toligo chia ili abandu bakora matemu ayonkole depression yo cha bantango silbara bible babo yan depression yo cha tu ase jere nyingi kabisa so that's why ngatabe around it yangwane depression. Yeah. Whatever kwa vile depressed ngakia ye bombaro bakoturi no nyaboniga aro jero ndagetie singinch ali depressed na kiranya reko bakakwenda getie ora bantu bakogosori ya mokianani baro bacha bante byandake balina nyaba kwenda onye club kubwati umupira sakira ati osene club anja osene inkianja ereka uri ndake pass yeli ndake joginya nyareko bakagwaka gose Odegaard gose Pogba gose Bellingham ereko mumoyo geto ya mokoro babuya ndono chanole bepire ere chitaikemera ngukianda one kure kerechia evide na kiago chikawamba kana ndi weekend nekero mupira gwako yote manya ayana kikuwa rwese kanda kero osekero ko bese depression nchenko tinga inere njengo banda samwanda nguramba ndi depressing enjo eneme chando yake bongo nebintu nebinge kwanza kirole keja bira koroto ali bichando yake bongo ayana kiwo cha kwara aruorore ndeta semino nya bali bayane to bwati asomoro biri obwe CHIGOSORI. I think ekaro montare depressed number 1 nelingo take accept the situation ole in onye to nchibe so tabwati accept kwanza minali mubwati kende ekaro wa accept number 1 ngamubwati kende tulia sinjo mubwati again tugende egara way accept yourself whatever ngabano I don't have timbu ati pesa maana because mintunto bwati look for ways oserengereria more ways oranyore kurigia again tugiri we sustain yani munyoka asegeti kiagayo monyine to sako munyoka chiboundary so taikeri to rapskora mbele so taikeri so munyoki okoboko komaite ngabana bungoika so onye to goikeri kira so yendo kene muamini nyasaye sake njobono ma nyasaye arbata banga kiro muntu nabwate chinga kichia yago siseni onye nga kichia gonchira ika ganyenga kia ngochere ekaro kwa waitiri na bolene nyasaye gochikira Wikiraboni gese faide balia bali bakwate ya kombe kyochiko bago kobeko mwako yo December ye kombe kia Kangwana Media Cup ikate biranda kikenenge kenene noko kiana ndya manarengete depression imechando ya kebongo gwetera CHIGOSORI bote wikiraboni iga kayiso kwero bitu kwikeire tsekeire tokore mupiro tagero akwe wiki gocha nabona iga team sit already cha register so tobwate chipuli iber tobwate pool A na pool B mpiro cha wako tobwate team cha pool N tobwate Mosora FC tobwate Orogare tukatwara na Bright Stars afwe pool ende ya B tobwate Nyabisia
tugatwara na Omosaria, tugatwara boigo na Nyachenge. Shine timu cha register ikabono. So I hope by Wednesday, Thursday na batuko chaka na bako launch Mokeira so that chake pool A toronchi na pool B toake. Asanchi ba cha waka mini league. Gendra kuvati anda Ndizi TV miropedi ndo tebia mange gore kombe kina kikira nyari ko bagya ko bana nda kenda beto kwenda smut Mokeira tukura na tebia mangara ke bia wakibira chiko biko bororo na mangana mangi yaringeta mangana ngita chigosori sorongo rwa gusese ngencho no maraliwe chigosori ari no maraliwe chigosori ndi ngubwati tole mono ndo tebia mange Shabana ngayo ko bagyo chiko bagye gwaka Gusii FC na kigendete ko bagye gokora kitimu chia Nyanza Regional League na kitikendete gokora wikira boni igene league ya chaka bwango iga ayons pinda reko batuko ya manya konde torenda somo timoko tiganso mwe bali batu bekire chi message wikira boni gani ndoche aiga abatabuna akoro kwa King Jared yule msanii Jared abatabuna korwa chense mochia mosora nyamaruma akondani sana mbya mono King Jared yule msanii Jared ase a message yao Lutaiga Emmanuel Nyakundi abatabuna omroberi ore lit koruchense mochiria ko bato tebetinkai korende Emmanuel Nyakundi andake a message yao yakira se omuroberi bwa Chigosori na omuroberi bwa Chigosori imeandizi TV wochekera litukulia chuma mosi tukobune liga uruchinsa 10 wekachinsa 12 tuwe manyia mange arengete Chigosori ninkigia kolkanire bwango iga chitimu chito cha talanta hela chireboni iga sichinse mochirichana yobina kitende to kwarago ikiraboni iga kwe manyia mange okoboli kwao kwanyorama chibu twasika bosio elinde ntwe bachigosori chiri chigendete gosirana kokora abasayo baito bebwatani nebintu byengencho muno tombe tokanda somo timoko mokiro tokoirana togandere gosanga mange Ndizi TV ubwansu bw'Umugusii Toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino woko koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega ye nyangi engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egati cake chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka imeyo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao na bete ngusarwa karosa nkamenya kwanza kuzingi ya plead sana wakati na ile na gonyete tinkarabono na akuri lakini yasaga nkonya ikeye asorobotirwa bene lakini tubuna bangina ntorate bigwe meaning yogotiga gosengenju yaye bagukano gusaru bagotungaina ngabatigire kumbe otuko gosobo secretary basabisa abana bobuhiri baje gusarwa barogonyora akobiso omwana bona gaje tokokwani anti yaye gaje tokokwani nginakoro kumbe gata tokomoira particularly this time round when we are approaching the festive season elinde korwania ogosaro kwa banyaruka nerebu yaba bwatani au gocha amo elinde koenekya bunangu kora chole enganeye Jumamosi enseye munini suya maragoba nechinsa isatu nini su chiabotuko enyaruka gakinire goika ale korwa egesagane abe omuiseke
egera kogendie gari na Sunshine Driving School abubanchire ni kiumbigia NTSA vagutumike curriculum ya NTSA. Instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi, B1 light vehicle, C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwa kana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bari omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresimi asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora ubuti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo babwete chigari chobo sombi asebali bakurware amache yuweshibya naboigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo naboigo nkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwanu abigati yabali yabake bakonyora migiryo yibirengo biguro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukubakire simi asinamba enoti isano na ibere mara kabire isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube kisockets na room heater, chifa, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepokuba kirisimi asenamba enoti sano na ibere enoti sano nemo inye sano neseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. I'm the US, so when I went there, I saw how the people, how those guys, they're making the young people to nurture the talents because they're paying, it's not like our time. Yeah, because you see some people are paid a lot of money per hour. So if I came here, I do the same,
I don't have any team at the moment to support. I just from my own pocket to support the talents. So at least you see, Onche murido yuma ina otevia mange igoro yaere kwancha CHIGOSORI blanca ende gusuka guchivosi orede CHIGOSORI mbia chiwa kolichinse chaisi kono otevire Gusii igaro ningi tutatemera kumedema tuma kwandere somoro binatevia mange plan kiavwate gocha abantu bavo gusero abantu banya kwa kitu chache South nere koranda ko bikoko boko samana ito gusira CHIGOSORI kurwaiga asoro bogora Gusii konyara ko rogusuka Gusii. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii. Meya mwana kwandira kubwatia Ndizi TV, we are back like we never left. Onomoro beliwe CHIGOSORI na inche ndemo Steven Captain 001 Deroiga Taranere Charles Kangwana onde buno urure koruchense mo chirichia Kim sa Kenya Institute of Mass Communication around the Kenya Institute of Making Celebrities na bakuiroka yokorende mbuya bakende bachira aiga notore batende osanga mangarengete CHIGOSORI na tonenda somo timoko para kwalenge igore kombe kiroberi omwakoyo watirikira boniga kitimu isano nemo chenyara ko CHIGOSORI edro ye kombe kurangenya ko bakego chaka abora tebe igore andake esapo jobate nandake awarding ira chikoba kando na abantu kogosori nandake gokenya mangana depression. Kando na CHIGOSORI enkoye of course tukabwate number 1 mnatua temrekoli support gana gari number 9 we 20,000 I mean 10,000 no mopira ai wichime dola unega kombe ulio kwa namba ibere na we 5,000 ai wa mono mopira number 3 na we 30,000 na mono mopira and then number 4 ntomo 2,000 na mono mopira 5-6 towa mopira ene era awarding ucha go tumeka sekangwa na media kapo omwako ye timanya ke ese CHIGOSORI chinwe tengo kona kana chire abantu ngo chavale abatiri ngo chavale timanya advice kora kuri sanje it's the second edition ya kombe ke timanya ngi ochokora better this edition than edition iliwa kolete last time. Edition ya last time ya bwate ya secret chitimu chinde actually challenge chitimu inye chioka na bono iguise kora at least twa igoire ega kare ward yengima team almost every sublocation nekare nature represented kabisa as a tournament yeyo na boiga tournament yiganto kabwate no nyene abantu mbara at least ba chipli in tukabwate buna best goalkeeper nto chitomo glove ndende na inche koro tombire mwata lingoro mwaki wakire buya senge nyonje ndaga mupira lende actually no ivogo obwo monungo munyakembio at least I can give an award so mwaki yo wakalin so at least even ndombire to nya commentamenta as time goes by na bakonyoranga cha award chinde cha very inclusive in Kule ntekia na all the best asa ya kombe kyove tendanya leko batogo cha tokoranda ke chise mo chirichia Masige West go east Masige West chise mo chirichia Masige West na kichozo chira nyana ko CHIGOSORI go nandaranda ke avarai ko chise mo chirinto wate abo Jacob Bagaka gati abane ko chise me chapo basi anda kenjera varabe ko kobokese tournament yeyu osenki baratebe gorea ebiya bibira se chise mo chirichia Masige West wente osanga nere amakare na Charles Kangwana neko wate boli ndelions gochasa inje bunande mo Steven gosasi gochasa Charles Kangwana omageni bweli tuko na boko boli gwetera Facebook Ndizi TV News Digital morbe nore live no gosagwa se live gole like ko mayo ko like bega comment yabo ninyare ko bagin kwetera moko boli kwawe birenge libyao no gusanga kwawo nyare ko bagin konyora na chinse mochia SMS line inamba no iri kregora bwa screen yao okonyara ko bago kolike message na inche ngale ko bagingo soma na gusanga ebirenge libyao ebyogende teko bako gusanga nase kagitali getambi nimbe ingokoa amachibu kurwase ebiti au tinse mo FKF Premier League na National Super League na CHIGOSORI chia ile chita kanke iko karetwale ngaso mo timoni kwa machibu ayonsi no ale na incha iga ase studio
Ndemo Steven captain 001 tunarekoba tukwemanyia mange iguru yaye kurende chinga kiechicho togosasa manarengete andage chigosori kurwa igasorongorwa Gusii tubata abantu abange bagendete gwesoki na eseruseye abantu bebirusana chigosori na abana ntarara tournament chirengete bana ne bana mangana CDF kurende nigo gatia abwatani be chigosori abarari be chigosori Kisii Mohamed eso kirina kuyarakoba kwa kireko ko chigosori chia bana konyarakoba chigosiru na ndake enere nkwana yaye. Jina langu unafahamika kama Kisii Mohamed, wengi wananifahamu kama kasisi wa soka. Kwa kweli mimi napenda sana mchezo wa soka, na leo basi tupo hapa katika uga wa shule ya msingi ya Jogeni bunge la Kitutu Chache Kusini, ambapo ni vijana wa timu ya Kisii United ambao wasiozidi chini ya umri wa miaka 15 ambapo wako hapa kwa minajili ya talanta. Lakini mbali na hayo, vijana hawa wapo na changamoto sana, hususan ikumbuke kuwa wengi wanacheza wakiwa na mguu tupu, yani hawana lile daluga la kuchezea, boots zile. Basi tungependa muhisani yeyote pale nje ambaye anapenda sana soka aweze kujitokeza na kuweza kuwapa mkono vijana hawa ili waweze kupata zile training kits, wapate zile uniform na boots, ili kumbuka hii ndio Harambee Stars ya kesho. Hawa ndio vijana ambao wanaitwa Rising Stars. Tuliona vijana wa timu ya Rising Stars wasiozidi chini ya umri wa miaka 18 wakifanya kweli. Basi na hawa wakipewa fursa, basi wataweza kunufaika na wataweza kusaidia katika kukuza talanta yao katika mchezo huu wa soka. Basi ningeomba hususan mbunge wetu wa Kitutu Chache Kusini Mheshimiwa Anthony Kibagendi, vijana hawa hata uwanja ambao wanafanyia mazoezi ni nadra sana. Ukitizama huu ni uwanja wa shule hii ya msingi ya Jogo. Oyu amanyeka inegula Kisii Mohamed ogendete gotutebia mange iguru ya mangana ngete chigosori echo na mbia muno kwendera gusanga asa ayonsi bikonde chinga kiecho chisemo Kenya ko nige bikombe ao bigete konyara kwa babikobekwa na asa chinga kiecho gatia abarikani babo Bedwell Mose ndakina kwa intero boti rwa bene iguru chigosori echo chera bwango iga kurwa se wodi ya Nyakoe. Eke minanege tangana nigo kiare gati ya Kiore Super Warriors amo na Kiombeta egosori arekoria namba 3 save mina nevyo ase Kiore Super Warriors yabwete Kiombeta chigori berase yemo gochengera obobuyo buo samareta ngorgo Stephen Mose ngwaka namba 8 kwa Super Warriors itimi anere ro ya akribia and then to go around with my players and be among so go to okay, exposure to Konayo, experience of matches country. This is now the third round, so as you can see they have the rules ya kucheza mpira. Finali yaganyirire mono nigo yari gati ya Kioge FC gotiemana na Kanunda FC egosori yachete makarie goria ya Master Kemerongo Kianda na chiria chio komenta koirera Kioge kubwa sechi penalty magiga ya Kanunda gotugutama bagabo. Samuel Tangoro Kumose Kioge captain. Kwanza kabisa ngoteba asante kwa mweshi otokonyire sana otorusirare abande kunanga ntoi yoga tukara sabe gali otokonyire sana talent nerema ruro maige talent nero nandi abantu bande banga bunere bachama babwatane bato support na bato appreciate macha koire kombe kitari rais ande bata atanga ntomuro ko mweshimiwa lakini ntroje ngana isa inobo mweshimiwa asenge nje bintata gente kolera kolire nkeli abantu abangi tutakole kolani tournament te rais ndemo kolani tournament te ko baga slice bono nje ndatebe nga yabeira kongu sana nande yabeire sabari gete ntambe lakini nda saikerero injira yetemire no nije nale konyara omwarigania bwege kombe ekyo Bedwell Mose nigagokerete chigosori ekyo akirete kokogosira sama tukari bosio. I didn't expect what I saw today. Etano dia bengia mono.
So you're motivated. I think I'll be doing every year, and not even every year. I'll doing it almost. Is it quarterly? Yeah. Whenever they close the school, I will need to get them bank of chi tournament mneiga. So tanyara kukuze vipacha sava abana baitu. Again, tunala gote bankirina ki tonyara konyora our local government. We say our government nyara goto konya. Nonya mipira enara goteba naki tonyare ko abana baituribaga bachiesa edi tonyara kanyora chitala tonyara ko chusia abana from there tonyara ko banyara ko swasi none team jichinene. Magiga ye kombe inse ya mheshimiwa Bedwell Maina kugenderigwa se ward ya Nyakoe nego ritkorero chinse mechi chia Kyoge grounds nego kenyara ko bagekoera ase aba benyi bense meye aba gosori bense meye team ya Kyoge FC na babira abanyankongo magero konyibwa team ya Kanunda gwetera chinse moche chi penalty ese bate birebuna samatukare bosyo bagendere CHIGOSORI china ntorera samatukare bosyo emyeno bune bya sense mo ya Nyakoe ward amonechi ward chinde imebunge ya Kitutu Chache South ko reporter ya Ndizi TV ko chinse mochi ya Kyoge grounds Nyakoe ward china chibicha ko chinse mochi ya Kyoge grounds ya kombe kerete bango iga kia ward ya Nyakoe team nchale ngorona kateche SMS tonyare gotere namba ya SMS rando cha yote abuna ni Tash from Nai show iko lit, lakini Shabana inatupea headache kama sisi kama mashabiki. Pole sana Tash na mupirole kolende bono nokolemereri wesama chibu nanyale ko bakagotoka buya uyo ni Tash korwa chinse mochia Nairobi team Facebook nyale ko bayingosama chi SMS chena seka getali getambe kolende CHIGOSORI bune chiga kwa chitame timuna chikoba iga timetinga njo ki kando namwe na depression ngejo ki chikwa chiti mandake utimano chitimu chiri chitanya kumene nese njoro rabona timu na mosora ne rase e league chitimu chiro chitaria se league osenyanza regional league kolende gotere tournament yo chikoba gochaka chumbirane privileges kichirie tournament chekwa CHIGOSORI ne chitimu number 1 chitimu chiri for example chire se league totaba buna mosora no era se league kerego ake tournament bune iga ne timu chitali ya se league yenyene totebe munabono Nyanza timu chinde nchiyor a privilege rone linga aba akimbara ro batana ko kana musora ta rais konyora ya scout rete benga mwaki oto amurre no muyar we can pick him acha to akira to kosoli se league yeto na bakonyora nabo ndoto yomo chezaji mchezaji wa mpira ko chaka ikoska ngorangora tu. So ekerato bago soria moiga mwakinoro rais konyoro bere scouted cross team chiri chitarenge nonye chitari kucheza nane ligendeons akuna genteo ekia sana na tena ngo ninkwa machibu ko rwa seviti awa sechinse mo chiri cha FKF Premier League sono trabe to kuriri FKF Premier League aso boime kuikera boni gana kuikera boni CHIGOSORI chiago sori nge team ya KCB bare ko sori amune team ya Talanta FC leo sori yagenda makali yogo tabekera nyora buna KCB wiki yaita nigo yaenda makali amona team ya Shabana FC team ya Gor Mahia yagwatia CHIGOSORI amone team ya Nzoia Sugar chinse mochia Raila Odinga Homa Bay Stadium ase CHIGOSORI ayu nego Gor Mahia yaru magega na kolengana ni chigori bere ya nyonsigu ne team ya Nzoia Sugar CHIGOSORI ya era makali ye chigori bere CHIGOSORI gatia Gor Mahia FC amona Nzoia Sugar Muranga Seal CHIGOSORI arenga amone team ya Ulinzi Stars nego Muranga Seal ya rurema ya chinse mochia St Sebastian Sportpesa Arena na kogenda makali ye goria ya Muranga Seal amone team ya Ulinzi Stars Nairobi City Stars mbagwate CHIGOSORI amone team ya Bandari na CHIGOSORI ayo nego Nairobi City Stars benyorera chipointi 3 ubuka benyorera chipointi 3 litukolia lero magoyo konye ikore team ya Bandari egoria yemo asibosa nanyara buna Muranga Seal wiki ya eta naende police baba korete gento kile konderero ige banyorira point yemo sama chibo ya twarorire timanyaye ingira tabegora results ye na nerira tebe yabira outstanding ya saye ese weekend ye bado oisekoria libu ya mupira bwetime ya Muranga ekaraga ndarata CHIGOSORI the last 2 matches by through and isera roba rule maiga ba chakanyonse karbalenge home that means point ba drop point 5 3 and 2 no 3 3 3 3 2 I drop point 9 from 3 games
ya asemipira ya moyo kaba pikire asemipira tatu so etimu ya korokinga no enero neta kire at least bintu mbireta kire adjust so that aira ne back to the game muranga ne timu twaroje acha geteno kerundo sana with the winning mentality riba cha krete ebona igusokoranga engabune ya keirake and then usogoche timu ya Gor Mahia they're trying all the best because chikomnyoka ni mutuga na cha poster Rangers. So okomnyokani ko bakomnyokani ko aye go drop aye go pick on yamnyoke sembio sana. So I think asempire ya Guerrero nzoya sugar ya temire sana of course go so kedro na Gor Mahia abura ila Odinga Stadium though Nairobi City Stars of late ya roga ne go temo kolikichi point sana because warore babugwira risatu ngase barusi karbal kwa kana Bandari. So Nairobi City Stars mbuya bapikira Yabona ijune go sanga kwa Charles Kangwani igoro ya ligi ya FKF Premier League twendete go sanga Nairobi niga go kwana nsementanga ntwari CHIGOSORI ase yoro gongorwa Gusii na rabuna ikiria gote abuna ndake ligi ye teri sprint race yere marathon no chaka wiya onye to gutigara igomba kwa mweri mangana ta kobese njoro nye timu ya Nzoia Sugar mbiya bacha gite CHIGOSORI chabo chintanga ninye kurende bagasirio boroso na echine jiro chigendete kweli gibuna Ulinzi Stars techageti wiya kurende se CHIGOSORI chabo ngoiga bebekire amo na bono batakire ko baba gukora wiya unarogatia machibu na wikira boniga magaye CHIGOSORI 14 rero yarenge match week 14 ni Gor Mahia FC etangaine net point 20 na isano na isato ekobati kune timu ya Posta Rangers tera GOSORI emo wati CHIGOSORI 13 na ere wati point 20 na isano KCB CHIGOSORI 14 ebwata chipoint ya 24 Kakamega Homeboys aburi tukori yanke wabwate timu ya Shabana FC bagoso CHIGOSORI 13 bari namba 4 bwata chipoint ya 24 asiri tukori yanke baisire ko banyara ko bakubua baranyare ko bakogenda igoro baga ko namba 2 eyunonye timu ya Posta Rangers nenyare ko bate nyara ko bake konyoro buyi ase GOSORI ya na kerengole ko ruchinse mo chirichainse nego timu ya Shabana FC kiraboniga CHIGOSORI 10 GOSORI CHIGOSORI 13 ebwata chipoint 10 magukana ko bage kubwa CHIGOSORI ibere na kugenda makali CHIGOSORI sano nemo Sofapaka namba 15 nemo egosoreti CHIGOSORI 13 ebwata chipoint 10 namba 15 na ibere Nzoia Sugar ubanyara ko bakonyorere point ya Mulero CHIGOSORI 14 babwata chipoint 10 Muhoroni Youth batore mechando sana CHIGOSORI 13 babwata chipoint isano na isato na tuchukuri GOSORI ya anke gati ya Shabana kunyara kwa bakoine timu ya Kakamega Homeboys chesemo chirichia Bukungu Stadium weekend ya eta panyara kwa bakoenda makali yegole ya masemo abwa Sebrani Michira abegete Shabana Gosio korende KCB bakalengana ni chisemo cha Raila Odinga Homa Bay Stadium teatore chivicha koruchinsemo cha Homa Bay.
Chibita korutise mochia Raila Odinga Homa Bay Stadium tarore timu ya Shabana akoria monchoria manga bwango iga amona komolenta Caleb Aringa Odinga kuru achinsemo chiricha darajani gogo kunyara kovagatia abakonyi be timu ya ba coaching timu ya Shabana konyana na Oscar Kambona umutikinyo yotore umutaranya kovagwa kwaera Shabana nyale kovage koralia umoroki obo monene umojia na gatia monchoria birese Shabana timu ya wikira boniga timu ya usunu sanita na monchoria wikira boni use na kwa Shabana na ndechi njira chiyo bobui. Shabana I think nega ne irie kole ase transfer window ne ko igoro neta kereria ba akwe batetemnya kechiro enyora ba ke list ba go pressure and striking power yabo and so kora Shabana most of the mepira ba wake menge at the end Shabana go chakwanyora ngaba ba rosire bwango sana which are middle of the table which igoro gair middle Number 10 okay. I think it will be fit for them. But let's give Shabana time. Babato mupira mambi na Kakamega Homeboys. No, we got that too. At Shabana. Yeah. Okay, Kakamega ne kong, but let's see tomorrow Shabana and Yena Kebang because you saw last time about cheated draw and of late you have seen Shabana Gota go and very conyons on you. You know, I can't go check on you no correcting na rest there. Coming back or just a gap. So let's open a mambimba kole. Taveto kovati atawata una avatio tereri. Kero mogo itemo mo change hopes chaino go America na sega sori kovati. Igon taveto kovati ya litkori anke Kakamega Homeboys versus Shabana eyuna se eligi ya FKF Premier League na kati ya CSMS nindo chaiga Lydia Nyaboke autebabuna na fuatilia kurua chinse ya mochia Saudi Arabia. I'm watching guys, kazi safi. Asante sana Lydia Nyabate. Nindo chaiga bado Lydia Nyabate na nyara koba gakoendera gakomenta CSMS. Chitagendete watu ese chinse ya mochia Facebook kuru kwa Lydia Kemush. Anasema kwamba I am watching from Nairobi. Asante sana Lydia Kemush. Vincent Kenyoru anasema kwamba niko ndani pamoja watching live from chinse ya mochia Iranda yene semo ya Kitutu Chache South mbia mono kogenda gutubwatia oyokuru kubuna Vincent Kenyoru na chinga kiechie chugatia wale wende gotoa CSMS ntiga Charles Luanga atabuna nteno mwalimu Charles Luanga ogato kuruchinse mochia Kenguso. Salamu niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka pamoja hadi tamati. Asante sana Charles, umekuwa ukifuatilia kurutua gachagete mbia mono chaigai kiongozi Stefania Onserio. Anasema kwamba kura chinse mochirichia Rihanna Bonchari mark me present. Asante sana kiongozi Stefania Onserio, you are present indeed. Rose Michiemo anasema kwamba I am tuned in kura chinse mochia Nairobi Pipeline. Omongina Edel Monte Oyures Michiemo omongina Del Monte pewa Del Monte kwa bili yako ama kwa bili yangu onyare kova kokoveke pe bire unereri oyaka na Rose Michiemo akote berena omongina Edel Monte gatia bari bagendrete kova bagotubwate konde singencho yebiro tawate chigosori chia Sekafa under 18 eche charenge gatia chinse chia East Africa na somwakoyo chinse chiri chia lenta chitim ne chinse isano na isato achio chia nyarako bachikolente steam ese chigosori chia Sekafa esaba gosori inse ya miaka 15 etimu ya Rising Stars va Kenya mbakarumu kisana kurwensemo ya pool stage sevanya tukaba kubwa chigosori chiabo chonsi na uvuka baje tukaba kubwa chigosori chiabo chonsi ase ensemo ya pool stage bakabonyosi kwegulia moyo ka chinsemo chia pool stage bakanda chinsemo chiri chia semi finali tukagosori nensi ya Tanzania tukaenda chi penalty togetoma tukavugwa twekese finali ase tware kosori amone timu ya Uganda na ase gosori eyu nigo twanyalite koba togosiria gosori chugori vera seyemo maiga yechite kachiricha extra time kunyara koba chikogosoriwa echira chibita che masemo kurwa chinsemo chia Kisumu. Mheshimiwa John Njogu kutoka maeneo ya Ruiru anasema anafuata kwa karibu sana Ngarambe hii, anaitakia Junior Stars ushindi. Ndio hawa wananyenyekea mbele ya Maulana kwa faida ya kumwambia watangulie. Mwalimu Soita kutoka Hill School Eldoret anafuata kwa karibu sana, anasema shughuli safi angani
Junior Stars wasife moyo. Beki Mwamburi anasema kuntu kabisa imepigwa mbele ya umma, taratibu kabisa. Wahisi ambaye ni katibu mkuu wa SJAK fanya kazi nzuri pale KTN, anasema anapata shughuli burudani angani safi sana. Abia salimia rais wa SJAK. Bwana Waindi kabisa. Pokea salamu. Karibu tena, ikiwa ni kipindi cha kwanza cha vipindi viwili 15 Kenya na watakuwa na ugusa kwa mara ya kwanza, ikiwa tunapiga bismillahi. Uganda 1 Kenya 1, finali michuano ya Sekafa kwa wachezaji wasiopita umri wa miaka 18. Kenya wanaanzia upande ule ule waliomaliza dakika 90, kulia kupeleka kushoto, Uganda kushoto kupeleka Teron Kariuki ndio kwa Duncan Oluoch. Kariuki bado miguu yake na mpira havijakubaliana kitu cha kufanya. Alex Yiga, Travis Mutiaba anaipenyeza kumtafuta Dennis Kesiriko. Frank Katongole kushoto, huku wanaingia Uganda. Yiga kipa cha bado sekunde 50 tu, sekunde 50 tu. Makosa mengine yanafanyika kwenye defense ya Kenya. Wanawaambia mlichomekea, sisi tunachomekea, mukarusha, sisi tunarusha. Sekunde 50 za dakika 15 za kwanza. Angalia hapa, Kenya 1 Uganda 2. Angalia mahali ngoma ile ilitokea, Alex Yiga akicheza kujituma zaidi na akawa amemkata kweli kweli kijana Collins Ocheng, akaweka ngoma ile katika maeneo ambayo anasaka wachezaji ambao wanaweza kuweka kitu ndani. Hakimu Mtebi anafunga goli muhimu hapa, anafanya mambo kuwa tofauti kabisa ndani ya Stadio Jomo Kenyatta Mamboleo. Hakimu Mtebi mzaliwa wa tarehe 6 Januari mwaka 2006 na ni mchezaji wa Villa Sports Club ya kule nyumbani kwao Uganda. Anaamsha mashabiki wa Uganda hapa. Shughuli sasa ni pevu kwa Kenya. Shughuli ni pevu kwa Kenya. Wao ndio wanastahili sasa kutoka nyuma kusawazisha endapo nguvu wanazo. Uganda walitoka nyuma wakasawazisha kwa mara ya kwanza kwenye mechi hii. Wanaingia Uganda tena, wanaingia bado hatari kwenye mlango wa Kenya. Wanastahili sasa kutoka nyuma kusawazisha endapo nguvu wanazo. Uganda walitoka nyuma. Reche picha kwa ruchinse mochiria ndakase timu ya Kenya ya kungite goli korende bagasiria concentration ikari baga Uganda bakairania na second half o 6 tempere ya chage tere togatoka tima ndi ngwana ngechise mochiria Kisumu aba murabe sabali bachire mbaka iga tima yanki orate na kangwana. Number 1, congratulations to the team. Ba temire sana ba letire lieta. Fakto iso koranga the audience ya lingese ground kuru match 1 mpaka sai looking at least football is coming back in Kenya na mno mopiro gandata koira na back, not only even in football but sports koira ni chevoni ga sense ya Kenya. So Junior Stars mopiro mbia bacha ete but iso korora emoeli ukaiga bachite uchaka lilibalenge bachite kobwa tulibanyonsirie goli the mbata gete ko defend because baro cheno na Uganda bale koroka na body yabone nengarake esokoro none montao kune push kwa gendanse. So I think akaroli on the process yo comment yo kolige goli nde akabre una banyonse tugu igolirie ka yo go equalize ili wa weka nini ekabotoro moral buko lige goli ba koligi. So on the process una baganda to koraigo, that's no bachite bono nandego bano Uganda gatumike goli libazo ete ekababe komo Uganda ga push ega pressure paka bakanyole goli akabra ndo skora goli akabra yachite kunyukira baki ba chakre ba goyira sen. Murana ke bamocheti tactics chia Salim Babu gatia bada kwenye rakoba Aldrin Kibet ka uchaka koruisiko Tyron Kiko chaka koruisiko na abanda teva sports. No matter the form they are, your star players should not be outside. Timanyaro tactically mbiatwarenge ogotika kwa Tyron Kariuki na Aldrin Kibet siko according to the coach
coach Roma yata aroche because we sokoro mupira last they were not and mbara korokana buyamona because poro chinse chiga we have been hyping these players chiso chinse chiga chabere chire shwanga chimanyetenga umwaki saiba no kuru Kenya omunyogete nguma baba drink kibet Tyron Kariuki anabo baki bare ko bako bwati so I think babu alegotema ko city opponent arale opponent ya jitene mind game ko cheze mind game so that aba confused bali ba so agiti bache ko master babu gataba igaden kibet na Kariuki kanyala tayo but in the process I think fail ngitora akore abantu batebere ese betandawa banchi bechi kosori buna aba muraba litwaroche barenge under 18 toba eribaga 5 years yoka baske bonsi baikange 23 ga ese yakya nyare ko basagi ya so pesa njo ise korigeri of course etimeria banchi tane se njaro tumeka akiri mono na yare ko kana ere tale jo piro lirenge more talent ko rasa side ya Kenya obene chisa chindijara ko ra more power play ona ba muraba so much talented the likes of Tyron Kariuki bone ngankubati ko valide chisa chia Europe ko ro so chia academy jiri ningitora akole baka to maintain tempo ye ya gotumeka aba young in the next future banya go feed the national team. Number one, we have to congratulate the CS for sports because you know to alenge band of course na FIFA to alekonyara ko yandra seni but buna irandira district you know babu no alenge se ministry ya sports around 2013 I'm not wrong so at least na abugate clue in sports and buna irandira we as a country we need to go to grass yani to ndo nyansi in toche mashinani we pick real talents abaki muna baga Tyron Kariuki Aden Kibet ona baki balenge okora nowadays you know CHIGOSORI cha high school cha chakiro cha no mungu sogete because at least mwaki uli okonyora abantu bago follow mona at the end of the day okonyora ngo travel out of the country kwenda kosuli mupira and that's our joy ekero tokoro montale akwenda go travel kwa kumupira but we also need to make our league to be competitive how koikatotike goto yani nto tuaranga wono nche komanye kenera know to how to play football nche konyora airtime nyingi ose airplay nyingi ase club no we need to also bring other talents chiricha very sourced in baso egeti ba ko mupira so that we can be able to say a team we gana na ya ekorwanons no matter of tota ge recorded a treble I think as a team we need to pick players yan kosono mokanyale tikacha ko mupira we have no problem na wate basa viti ya Kenya yunkango no kwanera yuna ikobana ne Kenya to chino nyaba shabiki va etipia shabara bakwemanga nyandake Ezekiel Omuri tairi baga sana ase sabari ya Kenya wikiraboniga tairi plate mwe nyinge kodende so mupira na manko ya rakaba yakoboro kodende wiki twale ngese ngakia junior stars bala korabia ense na aba kosori baito va senior category ense mwe abasovati ya Starlets Arambe Stars na barabu baba tekemeno kengencho sana second leg ya WAFCON yune CHIGOSORI chirichia Women African Cup of Nations qualifier ndo aba CHIGOSORI church qualifier chuda ambagwa CHIGOSORI yengencho sana bali kosera mune team ya Botswana maga ya first leg kujara kwa kwenda makaliye gulia yemo yaringi babuye kosori yeyu gose bande makaliye chuguri ibere gose bajale kwa kwenda makaliye gulia mbo bande chinsemo cha extra time Korende etimi ya Botswana bakatobua egore ya masebo sana se gosori yeyu endo ikoroma mono sana ntanyolete penalty Cynthia Msungu akaegwa gake gosori yaringe nil penalty yo goalkeeper kanyara kobage kobwata na egatua kaisiko na ajala chivita koruchinse ya mwachia Botswana.
abe sabari ito ya erete igo onye to buya gosori ayu na ngutara ko bato qualifiers CHIGOSORI chia WAFCON kone kakole timu ya Harambee Stars simbate mete osokionye Cameroon. It was a very better side, better ranked than Harambee Stars. Kurinde to kagawa to kone sokorende ye chengo teba ntwarenge clinical enough. Senjo nonye kare twarenge SM ya first day onye to vunge penalty lete kayo mweli ngo nonye to siri 1-0 barango ta ko twarenge to beka ya lenga sagia timanya nko ya basubati nkitora kole lito nyevuki. Football in Kenya, I think kanatia mangana mange sana. Sometimes ngocha natabanga we need to do a call up a sign engia sana. Tiatoka ende grass njirande ngitongo insist wacha tuende grassroots. Kuna wachezaji hapo unaona mpaka bako gosore timu chika chi secondary moise kabwate talent ingie but okora kosa otigarega because tabwa tiondo kumubwata kwa why in Kenya yani I don't know say aberenga onye tubwati connection to komunyoka at least we go join the team and get it. So let the teams, the ministry in itself work on the federation pamunyoke grass babu golia ba akikuru grassroots so that baba join us and at least ya tutu wale na academy ya under 15 tiatoro se generation before to focus na wale wale who 25 years ba ucha kosuli back in the country tigato toro se chi academy gaiga so that tuanyora to generate into abanyina boka to produce aba itokuru under 15 gaiga ba gotira ngora kwanyoranga already to bata abantu ba bagwa ko mupiro muya barutusite academy ito. So I think Korosi Academy, ko kora ekola pingi which is a national team, it will be very well. Mbia mwana sana na tinga kiachia chuna ende tonya kwa tukubeka chinguru chinyinge ase chili kichaba sobati nto njiri kwa kwa konyora airtime mwengia playtime mwengia financial support yengia na tore kina chili kichaba sobati ana kwa pachigo sigiruke boy kerno na kato kwa ramangana rengete chili kichaba sobati tikolia lero topate GOSORI ya FKF division 1 ese GOSORI ya sobati yari GOSORI kuchinse mochia Sameta Grounds, agwese timu ya Kisii Queens FC, wali GOSORI amone timu ya Migori Education Center, nase GOSORI ya wate abateteria vange Kisii Queens na vue timu ya basubati ya Shabana FC, nigase GOSORI ya yu Kisii Queens, venyo robu buyobo nene sana, owi wechigoli, isano na isato, asivosa, ase GOSORI ya Sameta Grounds, kwa ena kivono vuna Kisii Queens kuikiravoniga, mbara asiri GOSORI ende yosu ikiravoniga, ase ligi ya FKF Division 1, Kwenye saba subati ya bandu wa Gusii Stars ya rale kirasi makeigo ikirane ligi ya Nyanza Regional League bakaruru Nyanza Regional League bachiri FKF Division 1 pake ndete wokorro moki erietari ya Kisii na kulimo kibosio timenyangira tebigoro ya Kisii Queens. I think bagoro bena mbono na babu ete chapadimba kurwase counties Kisii County na babu ete match the winner, so it's a team to watch. And then it's going to some places to some extent. At least you know in the area of inserted, I think Kurwase cheating we don't have support which is and also Piro Kenya is very costly. For example, to have a team when you win Piro Kenya, I will say to have 5 million. If you compare cheating with you spend that any Chigwetan. So we need to check well tore timuneiga anyone mepira basubati league yabo babeire banyore ni support isaine. We as the community go say we as the well wishers but let's support this nini girl child nera say nini football to come in to chip in so that now immediately think to take to chili gimne chigache basubati ma dono to ma tesa into Manchester ngwa Manchester men to Manchester women in Kwakere because of okoranga more time to aba mwana mumurasa mangano nyine mepira and go chokora athletics na to ibachire monasene. So we need to give more time as media to abasubati abaiga at least na bokonyora na barabunga ba be enlightened and from the society ba bachire motu and also etimuneiga tikabone so echi high school chinge chire gusiga chibata abana bangi ko mupira tigena ne amabaka abana ba soke kurwase nini esaini abantu kurugaga senini na botokonyora ngetimuniga achira. Remona sana Charles Kangono kwa ete kusanga manga igiro CHIGOSORI nabara ivaito tobate korwaiga tekina bana ba vechi timu chia baiseke babwate bikoro to babwate chisogi simbote uniform chingia
kerepa kwenda CHIGOSORI motivation ni isaine buna babu ngachigori sana na isato igombaro babu ngachi aturike ase CHIGOSORI yu chip brace ase CHIGOSORI yu ngo bauri motivation next time kere Kisii Queens ere away na neba kore buya igotu bikatoveka namo na ndisingenjo etimu gokora buya nigere a collective responsibility ya bantu na kuru Facebook ndocha ya kuru Facebook ndocha ya Akoroku Kilau Nyakez anasema kwamba he is watching mbia mono Kilau Nyakez ndio chaiga Kafman Nyanyuki Akorokwa Zafman Nyanyuki anasema kwamba Nchenza Vania Mandere kurwa chense mochia tabaka niko tuned in mpaka mwisho mbia mono Zafania tabaka ne chense mochirichia South Mokeira kulende na ndento bwate tabaka kuru chense mochia monyerero seito kulende kagerete tabaka ya chense mochirichia South Mokeira mbia mono Zafania Mandere kwenda utubwati kwetera chense mochia Facebook Ndizi TV News Digital ekole kurensa semo ya SMS ndio cha akoteba hi I am Lilian I am watching from Tabaka show iko lit ando batabaka mweso kiriburi mbia mono Lilian naona hi ni Brian kutoka Nyataro Arsenal kichwa okay mwamnyoke gusana na Luton ntoreba mukabwa 4-3 midweek Nintore kinena kirabe korende all the best kwa Arsenal kwa mechi ya weekend. Nindo cha yako taba ni Tash kwa naikira kusomea message ya kuruchise mochia Nairobi. Hatabuna esho mbiere kurende Shabana muumiza batiote mono sana okuna kuko voli kwa ye Tash kuruchise mochirichia Nairobi. Ndo cha biro byachire sana korende togoso asema ngarengete ligi ya English Premier League kanrete kubwata libera sana na chise mochirichia top 4 top 6 ebenga na mangage nderire na mwana CHIGOSORI chia wango iga CHIGOSORI na gati yabo na team ya Aston Villa egenderete gokora umuki sana kwana kibuna Villa Park tari aseo gokorere cheche na ase weekend Aston Villa ba gosoria mone team ya Manchester